Da'faam, zuiz nyei gong-zinh. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Da'faam, zuiz nyei gong-zinh. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Da'faam, zuiz nyei gong-zinh. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang